Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Rahmanu ya Rahim. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Rabbana taqabbal minna, innaka antas sami'ul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-16 dan ini dia adalah perjumpaan kita yang terakhir dalam kelas Bahasa Arab Al-Quran tahap 1, di mana dalam kelas kita di pagi hari ini, insya Allah kita akan ulang kaji semua perkara-perkara yang telah kita pelajari dalam 15 pertemuan sebelum ini. Saya dah kongsikan di dalam grup WhatsApp nota ini, tajuknya adalah Quranik Arabic level 1. Ini adalah ringkasan dari apa yang telah kita pelajari sepanjang 15 pertemuan yang lepas. Inti dari nota ini adalah apabila kita membaca apa yang ada di dalam nota ini, contoh-contoh yang disebutkan di dalam nota ini, dan kita faham apa yang ada dalam nota itu, contoh-contoh yang disebutkan dalam nota itu, maknanya apa yang telah kita pelajari telah kita fahami. Dan jika kita tak faham, maknanya kita kena berikan tanda pada poin-poin tertentu, perkataan-perkataan tertentu yang ada di dalam contoh-contoh ini yang belum lagi kita faham. Dan tuan-tuan dan puan-puan boleh bertanya pada saya melalui grup WhatsApp itu pada apa-apa perkara berkaitan dengan nota ini yang tidak difahami. Sejak pertemuan yang awal, kita dah mempelajari tentang hadza dan hazihi. Kedua perkataan ini bermaksud ini, di mana hadza digunakan untuk maskulin dan hazihi digunakan untuk feminin. Contoh-contoh di antara yang telah kita pelajari adalah, contoh di sini misalnya, hadza Muhammad, hadza Abdullah, hadza Rasulullah, hadza akhi, hadza akhi. Ini saudara lelaki saya. This is my brother. Ini dikatakan oleh Nabi Yusuf di dalam Al-Quran yang kita telah pelajari. Nabi Yusuf ketika dipertemukan dengan adiknya, adik lelakinya, dia mengatakan, Ana Yusuf wa hadza akhi. Aku adalah Yusuf dan ini adalah saudara lelakiku. Hadza masjid. Hadza bait. Hadza kitab. Hadza qalam. Hadza mu'min. Jika kita dah faham, maknanya kita dah faham penggunaan perkataan hadza, dan di sini pula ada contoh penggunaan perkataan hazihi. Contohnya adalah hazihi Maryam, hazihi Ummu Musa, hazihi Imra'atu Imran. Perkataan imra'ah kita telah
pelajari sejak awal dahulu bahwa ia adalah perkataan yang ada dalam Al-Quran. Makna asal dari perkataan imro'ah adalah perempuan. Tapi apabila perkataan imro'ah diikuti dengan nama lelaki ataupun apa-apa gelar untuk lelaki, maka perkataan imro'ah bermaksud istri. Hadhihi imro'atu Imran. Dalam Al-Quran ada imro'atu Fir'aun. Dalam Al-Quran ada imro'atul Aziz. Dalam Al-Quran ada imro'atu Nuh. Dalam Al-Quran ada imro'atu Lut. Yang semua perkataan-perkataan itu kita terjemahkan dengan maksud istri. Makna asal dari perkataan imro'ah adalah perempuan. Boleh. Oke. Hadhihi ummi, hadhihi Misr. Kita pelajari bahwa perkataan hadhihi yang digunakan untuk feminin, ia boleh digunakan pada nama negeri, nama bandar, nama satu kawasan yang khas. Seperti di sini Mesir bermaksud negeri Mesir. Dan dia juga boleh digunakan untuk negeri yang ada di akhirat. Contohnya di dalam surah Yasin Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun." Allah sebutkan perkataan hadhihi untuk perkataan jahannam karena ia adalah perkataan khas yang digunakan sebagai nama satu negeri di akhirat. Contoh yang lain adalah perkataan hadhihi syajarah, hadhihi tazkirah, hadhihi mu'minah. Mu'minah bermaksud perempuan yang beriman dan nyata bahwa ia adalah feminin. Sedangkan tazkirah dan syajarah dia bermaksud peringatan, dia bermaksud pokok, sesuatu yang tiada jantina padanya, tapi karena ianya diakhiri dengan tak marbutah, maka ia masuk dalam himpunan perkataan-perkataan yang feminin. Ini pelajaran pertama, itu haza dan hadhihi. Pada pelajaran yang kedua, kita mempelajari dulu tentang zalika dan tilka. Zalika dan tilka. Keduanya bermaksud itu. Lazimnya digunakan untuk menunjuk kepada sesuatu yang jaraknya jauh dari kita. Zalika dan tilka. Keduanya bermaksud itu. Perbezaannya adalah zalika digunakan untuk maskulin dan tilka digunakan untuk feminin. Contoh, zalika kitab, zalika hudallah, zalika hudallah. Ini potongan dari ayat Al-Quran. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Itu adalah petunjuk Allah. Zalika Adam. Itu adalah Adam. Zalika khair. Ini juga potongan dari ayat Al-Quran yang bermaksud zalika khair. Boleh bermaksud itu adalah satu kebaikan atau itu adalah lebih baik. Ini juga potongan dari ayat Al-Quran. Allah menceritakan tentang Nabi Isa. Kemudian mengatakan Zalika Isa bin Maryam. Seperti yang disebutkan di dalam surah Maryam. Allah berfirman Dzalika Isa bin Maryam qaulal haqqil ladzi fihi yamtarun. Dzalika digunakan untuk Isa. Meskipun di dalam ungkapan ini ada perkataan Maryam, tapi ayatnya bukan tengah berbicara tentang Maryam, tapi berbicara tentang Isa putra Maryam. Maka menggunakan perkataan dzalika. Adapun tilka yang kita dah pelajari juga bermaksud itu, ianya tidak sebanyak perkataan zalika disebutkan di dalam Al-Quran. Hanya ada beberapa kali kita jumpai perkataan tilka disebutkan di dalam Al-Quran, tidak sebanyak perkataan zalika, tapi ia perlu untuk kita ketahui kerana ianya ada di dalam Al-Quran. Perkataan tilka bermaksud itu. Contohnya di sini adalah tilka baqarah. Baqarah bermaksud lembu betina. Tilka imra'atu Imran. Itu istri Imran. Tilka jannah.
Tilka qaryah. Qaryah bermaksud qaryah, negeri, kampung. Tilka ummah itu adalah satu umat. Ini Allah sebutkan dalam surah Al-Baqarah dua kali. Tilka ummatun qad khalat. Itu adalah satu umat. Qad khalat, yang telah berlalu. Dengan demikian, kita dah mengulang kaji berkaitan dengan perkataan zalika dan tilka. Kemudian pada pelajaran yang ketiga, kita mempelajari tentang alif lam. Alif lam di dalam bahasa Arab memiliki fungsi yang hampir sama dengan perkataan the di dalam bahasa Inggris, di mana perkataan kitab bermaksud sebuah buku. It could be any book, tapi ketika ditambahkan alif lam maka lazimnya ia digunakan untuk maksud sesuatu yang khas, sesuatu yang tertentu. Al-kitab. Maka pada contoh-contoh ini kita akan jumpai perkataan yang ditambahkan alif lam. Contohnya al-kitab, al-kitab, al-masjid. Dan di sini juga kita telah mempelajari satu bentuk ayat yang sederhana. Kita sebutkan subjek yang diberikan alif lam, kita tambahkan predikat dia atau keterangan yang menjelaskan tentang subjek tersebut. Al-kitabu karim. Kitab itu mulia. Al-kitabu jamil. Kitab itu cantik. Al-masjidu kabir. Masjid itu besar. Asy-syaitanu adu. Syaitan adalah musuh. Syaitan adalah musuh. Ar-rasulu amin. Ar-rasul adalah amin, terpercaya atau orang yang amanah. Ar-rasulu amin. Jika kita nampak di sini, jika kita perhatikan di sini, jika kita tengok di sini, ya kita dapati bahwa bahasa Arab adalah bahasa yang sangat mengambil berat berkaitan dengan jantina. Ketika subjek yang kita sebutkan di sini adalah maskulin, maka predikat yang disebutkan untuk subjek tersebut juga maskulin. Maka ketika subjeknya adalah feminin, predikat yang kita berikan, predikat yang kita jumpai untuk ayat itu juga adalah feminin. Al-baqaratu kabirah. Lembu betina itu besar. Asy-syajaratu jamilah. Pokok itu cantik. An-ni'matu katsirah. Nikmat itu banyak. Al-qaryatu saghirah. Qaryah itu, kampung itu, negeri itu kecil. Al-hikmatu jamilah. Hikmah itu, kebijaksanaan itu cantik. Ini adalah pelajaran yang ketiga. Kita tengah ulang kaji apa yang telah kita pelajari untuk kita sebagai persediaan kita untuk masuk kepada tahap yang kedua, di mana nanti pada tahap yang kedua, kaidah-kaidah asas yang telah kita pelajari ini, kita akan gunakan untuk memahami ayat-ayat Al-Quran. Maka pada tahap yang kedua, 100% contoh yang kita akan kupas adalah ayat-ayat Al-Quran. Dalam pelajaran yang keempat, dahulu kita mempelajari tentang bentuk ayat yang sederhana, sama seperti tadi bahwa jika subjek yang disebutkan di dalam satu ayat adalah maskulin, maka predikatnya juga maskulin. Di sini sebagai contoh misalnya kita jumpai perkataan Muhammad. Kita berikan kepada Muhammad satu sifat, satu keterangan, satu predikat yaitu karim. Maka yang tepat adalah Muhammadun karim, bukan Muhammadun karimah. Karena karimah adalah perkataan yang diakhiri dengan tak marbutah. Perkataan yang diakhiri dengan tak marbutah kita gunakan untuk feminin. Sedangkan Muhammad adalah maskulin. Abdullah mukmin, tak tepat ataupun salah jika kita mengatakan Abdullah mukminah.
Mukminah diakhiri dengan tak marbutah adalah lafaz yang kita gunakan untuk feminin. Bahkan kita semua tahu bahwa Abdullah adalah maskulin. Abdullah mukmin. Contoh yang ketiga di sini, contoh yang ketiga, Isa bin Maryam Muslim. Isa bin Maryam Muslim. Jika kita tengok contoh ini dan kita faham bahwa Isa putra Maryam adalah seorang lelaki Muslim. Jika itu yang kita faham, maka kita dah faham ayat ini. Tapi jika yang kita faham adalah Isa putra Maryam adalah Muslim. Jika yang kita faham Maryam adalah Muslim, maka kita tak lagi faham struktur ayat di dalam bahasa Arab, struktur bahasa Arab di dalam Al-Quran. Tentunya semua yang membaca, yang hadir di sini dan juga yang hadir melalui Zoom meeting, paham bahwa perkataan Muslim adalah predikat untuk perkataan Isa, bukan untuk perkataan Maryam. Karena ayatnya tengah berbicara Isa putra Maryam. Maka yang Muslim di sini adalah Isa. Yang tengah disebutkan, disifatkan sebagai Muslim adalah Isa, bukan Maryam. Karena Maryam feminin, jika mahu mensifatkan Maryam, maka dia akan jadi muslimah, mukminah, salihah, karimah, mesti diakhiri dengan tak marbutah. Pada pelajaran yang keempat ini juga, dulu kita telah mengupas bahwa kita boleh memberikan lebih dari satu predikat, kita boleh memberikan lebih dari satu keterangan. Contoh di sini, Muhammadun Rasulun Karim. Muhammad adalah seorang utusan yang mulia. Rasulun Karim, utusan yang mulia. Boleh kita tambahkan lagi jika kita mahu menambahkan perkataan yang bermaksud terpercaya atau amanah. Amin. Rasulun Karimun Aminun. Boleh kita sebutkan dalam satu ayat lebih dari satu predikat untuk satu subjek yang sama. Oke. Di sini misalnya contoh yang terakhir untuk maskulin, hadza muslimun saleh. Hadza muslimun saleh. Bertukar kepada bentuk feminin. Contoh, Maryam Karimah. Maryam Karimah. Maryamu Karimatun. Pada contoh ini, jika kita tersilap, lalu kita mengatakan Maryamu Karim. Maryamu Karim. Maka orang Arab sekarang akan faham apa yang kita maksudkan, tapi ia salah mengikut tata bahasa Arab. Karena perkataan Maryam adalah masuk dalam himpunan perkataan yang feminin, maka predikat yang mesti kita berikan juga mesti diakhiri dengan tak marbutah. Ummu Musa mukminah. Jika kita faham bahwa yang diberikan predikat mukminah adalah ibunda, berarti kita dah faham contoh ayat ini. Tapi jika kita masih pening, mana satu yang beriman nih? Ibunya ke Musa. Jika kita masih pening, berarti kita perlu lagi ulang kaji pada bahagian ini. Tapi tentunya mudah. Ibunda Musa adalah seorang perempuan yang beriman. Sama seperti Ummu Isa muslimah. Maryam muslimatun karimah, kita boleh berikan lebih dari satu predikat. Muslimatun, karimatun, salihatun, jamilatun, aminatun, boleh kita tambahkan lebih dari satu predikat. Dan contoh yang terakhir, kita gunakan hazihi. Hazihi muslimatun salihah. Kita pindah kepada pelajaran yang kelima. Hari itu kita mempelajari tentang beberapa contoh bentuk preposition. Contoh utama yang kita kupas adalah perkataan fi yang bermaksud di, pada, di dalam. Contohnya Muhammad fil masjid. Muhammad
ada di dalam masjid. Muhammad fil Madinah. Muhammad ada di dalam Madinah. Muhammad ada di Madinah. Atau Muhammad ada di dalam bandar. Ummu Musa fil bait. Ummu Musa fil bait. Ibunda kepada Musa ada di dalam. Al-mu'min fil jannah. Orang beriman ada di dalam syurga. Al-insan fil ard. Manusia ada di bumi. Hudallah fil Quran. Petunjuk Allah ada di dalam Al-Quran. Tentu dalam bahasa Arab tidak diperlukan perkataan ada, tidak diperlukan perkataan adalah, tapi terkadang dalam terjemahan bahasa Melayu untuk mempercantik terjemahan, untuk melengkapkan informasi agar kita tak terkeliru dalam memahami, terkadang ditambahkan perkataan adalah, terkadang ditambahkan perkataan berada, terkadang ditambahkan perkataan ada. Contoh yang lain, perkataan fi, Maryam fil mihrab, Adam fil jannah, al-musyriku fin nar, al-malaikatu fis sama, al-hikmatu fil Quran. Itu contoh-contohnya. Masuk dalam pelajaran yang keenam, kita pada pelajaran yang keenam ini mula mempelajari tentang kata ganti nama. Dia, saya, engkau. Yang pertama kita pelajari adalah perkataan huwa yang bermaksud dia. Huwa yang bermaksud dia digunakan untuk maskulin, boleh digunakan untuk Allah seperti pada qul huwallah, katakan dia Allah. Boleh digunakan untuk manusia, huwa Muhammad. Boleh juga digunakan untuk benda, bermaksud ia adalah masjid. Huwa masjid. Kita boleh menggunakan perkataan haza masjid. Ini masjid. Boleh gunakan zalika masjid. Boleh gunakan perkataan huwa masjid. Ia adalah masjid. Contoh di sini perkataan huwa untuk manusia. Huwa Muhammad, huwa Isa. Kita juga ada pelajari perkataan hiya yang bermaksud she, digunakan untuk feminin. Hiya Maryam, hiya Ummu Isa. Perkataan hiya juga boleh digunakan untuk selain manusia dengan maksud ia. Jika kita mengatakan hiya ayatullah, ia adalah ayat Allah. Okey. Jika kita himpunkan dalam satu ayat antara perkataan haza dengan huwa, contohnya haza Muhammad huwa Rasulullah. Haza Musa huwa Rasulun Amin. Hadhihi Maryam hiya Ummu Isa. Karena Maryam adalah feminin, maka kita gunakan hadhihi, kita gunakan hiya. Hadhihi Ummu Musa hiya muslimatun salihah. Perkataan yang ketiga, kata ganti nama, yang pertama tadi huwa, yang kedua hiya, yang ketiga adalah ana. Perkataan ana bermaksud saya, aku. Perkataan ana boleh digunakan untuk manusia. Contohnya, saya mengatakan ana Abdullah. Boleh digunakan untuk lelaki, boleh juga digunakan untuk perempuan. Perempuan untuk mengungkapkan saya juga menggunakan perkataan ana. Seperti contohnya di sini, ana Ummu Musa. Ana Ummu Musa. Pada contoh ayat yang lain, ana fil bait. Saya ada di rumah. Saya di rumah. Ana fil masjid. Saya di masjid.
Perkataan yang keempat yang kita pelajari adalah anta, yang bermaksud engkau. Contoh, anta muslim saleh. Anta muslim saleh. Engkau adalah muslim yang baik. Kita ada perkataan anti yang digunakan untuk feminin, tapi kita dah pelajari bahwa perkataan ini tiada di dalam Al-Quran, maka kita mempelajarinya hanya setakat untuk mengetahui bahwa perkataan ini adalah perkataan yang dalam bahasa Arab digunakan untuk maksud engkau, dan perkataan ini digunakan untuk feminin. Artinya ketika berkata kepada seorang perempuan, kita akan mengatakan anti muslimah salihah. Engkau adalah seorang muslimah yang baik. Okey, ini pelajaran yang ketujuh. Saya dah kongsikan nota ini di dalam grup WhatsApp. Artinya tujuannya tadi saya sebutkan bahawa jika kita faham apa yang ada dalam nota ringkasan ini, jika kita faham makna yang terkandung, apa yang ada dalam contoh-contoh ini, maka apa yang telah kita pelajari dalam pertemuan yang lepas adalah perkara yang telah kita fahami, dan insya-Allah jika demikian nanti pada tahap yang kedua ketika kita masuk pada contoh-contoh ayat Al-Quran, kita dah memahami kaedah-kaedah yang telah kita perincikan itu. Pada pelajaran yang ketujuh, kita mempelajari tentang asas bentuk jamak, bentuk plural dalam bahasa Arab. Asasnya adalah untuk maskulin, kita akan jumpai bahawa perkataan tersebut diakhiri dengan waw dan nun. Seperti pada perkataan al-muslimun. Untuk satu orang muslim. Untuk orang-orang Islam, kita akan tambahkan waw dengan nun menjadi muslimun. Kita juga telah mempelajari bahawa di dalam Al-Quran, di dalam bahasa Arab, terkadang perkataan muslimun disebutkan dalam bentuk muslimin. Waw dengan nun atau ya dengan nun. Keduanya memiliki maksud yang sama. Tapi asasnya adalah waw dengan nun. Waw dengan nun adalah tanda bentuk plural yang asas di dalam tata bahasa Arab. Al-muslimun salihun. Al-muslimuna salihun. Jika dalam bentuk satu, kita menggunakan al-muslimu salih. Al-muslimu salih, maka dalam bentuk jamak, dalam bentuk plural, kita akan jumpai bahawa ia ditambahkan dengan waw dengan nun, ia ditambahkan dengan ia dengan nun. Al-muslimun atau al-muslimin. Tapi kerana yang asas adalah waw dengan nun, maka ini yang kita akan jumpai dalam contoh-contoh di sini. Okey. Untuk feminin pula, untuk bentuk plural dia, kita akan jumpai ada tambahan alif dengan ta. Alif dengan ta. Muslimah menjadi muslimat. Al-muslimatu salihatun. Tambahan alif dengan ta adalah tanda bahawa ia perkataan yang digunakan untuk orang ramai, untuk feminin. Sejak awal, kita semua dah faham bahawa bentuk feminin di dalam bahasa Arab bukan saja tertuju kepada kaum perempuan, tapi juga perkataan-perkataan tertentu di dalam bahasa Arab yang tidak memiliki jantina. Apabila perkataan itu asalnya diakhiri dengan tak marbutah, maka ia adalah perkataan yang feminin. Jika diakhiri dengan alif dengan tak, maka ia digunakan untuk maksud bentuk plural. Okey. Pada pembahasan ini, kita juga mempelajari tentang perkataan nahnu, yang bermaksud kami. Nahnu, yang bermaksud kami. Ana, bermaksud saya. Ana mu'minun salih. Ana mu'minun salih. Ana digunakan untuk satu, sedangkan nahnu, yang bermaksud kami, digunakan untuk orang ramai. Maka dari perkataan mukmin, dia akan bertukar kepada mukminun.
jika kita gunakan perkataan nahnu. Nahnu mu'minuna salihun. Dan sebagaimana perkataan ana boleh digunakan untuk maskulin dan feminin, demikian juga perkataan nahnu boleh digunakan untuk kaum lelaki, boleh digunakan untuk kaum perempuan. Sebagai contoh di sini, nahnu mu'minatun salihat. Al-mu'minun as-salihun, orang-orang beriman yang baik, fil masjid, di dalam masjid. Al-mu'minatu as-salihatu, perempuan-perempuan beriman yang baik, fil masjid. Artinya ini ringkasan asal dari bentuk plural, yaitu perkataan yang diakhiri dengan waw dan nun adalah tanda bahwa perkataan itu digunakan untuk bentuk plural. Juga perkataan yang diakhiri dengan alif dan ta juga tanda bahwa perkataan itu disebutkan dalam bentuk jama', perkataan itu disebutkan dalam bentuk plural. Oke, ini pelajaran yang ke-8. Kita pelajari haula'i dengan ulaika. Haula'i dengan ulaika. Yang lazimnya kita terjemahkan dengan maksud mereka ini, mereka itu, mereka ini, mereka itu. Terkadang terbalik ini ketika terjemahan mereka itu, mereka ini tak jadi masalah. Yang perlu kita pahami adalah kedua perkataan ini digunakan untuk plural. Kedua perkataan ini adalah kata tunjuk yang digunakan untuk orang ramai. Haula'i dan ulaika. Juga yang perlu kita pahami bahwa perkataan ini disebutkan dalam Al-Quran boleh digunakan untuk maskulin, boleh digunakan untuk feminin. Artinya, Nabi Lut misalnya menyebutkan tentang anak-anak perempuannya dengan mengatakan haula ibanati. Mereka ini adalah anak-anak perempuanku. Jadi perkataan haula'i boleh digunakan untuk feminin, untuk orang ramai. Nabi Lut di dalam Al-Quran menyebutkan tentang anak-anak perempuannya dengan mengatakan haula'i banati. Mereka ini adalah anak-anak perempuanku. Ulaika juga boleh digunakan untuk feminin, boleh digunakan untuk maskulin. Ini banyak kita jumpai di dalam Al-Quran. Ulaika ashabul jannah. Mereka itu adalah para penghuni surga. Ulaika ashabun nar. Mereka itu adalah para penghuni neraka. Itu contoh dari perkataan haula'i dan ulaika. Contoh haula'i, misalnya, haula'i muslimun. Haula'i mu'minuna salihun. Sebagaimana haula'i boleh digunakan untuk maskulin, kita juga jumpai ia boleh digunakan untuk feminin. Haula'i muslimat. Kita dah tahu tambahan alif dengan ta di akhir satu perkataan menunjukkan bahwa ia lafaz yang digunakan untuk plural, untuk feminin. Haula'i mu'minatun salihat. Adapun ulaika, contohnya, ulaika mu'minuna salihun. Mereka itu adalah orang-orang beriman yang baik. Ulaika mu'minuna salihun. Sebagaimana ia digunakan untuk maskulin, ia pun boleh digunakan untuk feminin. Ulaika mu'minatun salihat. Ulaika mu'minatun salihat. Juga perkataan nahnu yang tadi kita telah pelajari juga digunakan untuk bentuk plural. Contoh nahnu mu'minuna salihun, nahnu mu'minatun salihat. Dan yang terakhir, kita juga telah mempelajari perkataan hum. Dan ini diantara lafaz yang
wajib kita hafal, wajib kita ingat karena ia di antara lafaz yang banyak berulang di dalam Al-Quran. Lebih dari 3.000 kali perkataan hum disebutkan dalam Al-Quran, sama ada ianya berbunyi hum atau him. Hum atau him adalah perkataan yang sama, hum atau him. Contoh yang perkataan hum yang kita baca him adalah apa yang ada dalam surah Al-Fatihah, ghairil maghdubi alaihim. Alaihim. Him bermaksud mereka, sama seperti hum. Hum dengan him adalah perkataan yang sama. Untuk memudahkan kita bila masa kita membaca hum, bila masa kita membaca him, tengok kepada apa yang ada di dalam baris yang ada di dalam Al-Quran, karena keutamaan kita adalah untuk memahami apa yang ada di dalam Al-Quran. Adapun dalam bertutur, orang Arab tak kisah sekarang. Kita nak baca hum ke, kita nak baca him, dalam bertutur ia adalah lafaz yang sama. Dalam Al-Quran kita kena tengok pada baris yang ada di dalam mushaf. Seperti itulah kita baca. Yang berbaris depan kita baca hum, yang berbaris bawah kita baca him. Hum muslimun. Mereka adalah orang-orang Islam. Hum mu'minuna salihun. Mereka adalah orang-orang beriman yang baik. Contoh perkataan ulaika dalam Al-Quran yang digabungkan dengan perkataan hum, Allah berfirman, ulaika humul mu'minuna haqqa. Ulaika, mereka itu. Ulaika, mereka itu. Hum, mereka adalah al-mu'minun, orang-orang yang beriman haqqan, hak, benar, yang sebenar. Mereka adalah orang-orang yang beriman sebenar. Mereka adalah orang yang sebenar-benar beriman. Tentu kita dah faham bahwa jika diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu, boleh jadi dalam terjemahan perkata akan ada pengulangan. Ulaika, mereka itu. Hum, mereka. Tapi kita dah mempelajari bahwa pengulangan di dalam bahasa Arab lazimnya digunakan untuk memberikan penguat, untuk memberikan penegasan, untuk memantapkan pesan yang disebutkan di dalam ayat itu. Itu pembahasan yang ke-8. Yang ke-9, pembahasan yang kita pelajari adalah satu pembahasan yang di antara pembahasan yang paling mudah di dalam bahasa Arab Al-Quran. Tajuknya dalam bahasa Arab ia adalah pembahasan tentang idhafah. Idhafah, dua perkataan atau lebih yang dihimpunkan, yang digabungkan, yang makna asalnya adalah bentuk pemilikan. Sebagai contoh, kita ada perkataan kitab, kita ada perkataan Allah. Dua perkataan ini kita himpunkan menjadi kitabullah, kitab Allah. Yang bermaksud kitab kepunyaan Allah, kitab milik Allah, kitab dari Allah. Ia dinamakan idhafah. Tajuknya idhafah tak penting untuk kita hafal jika kita fokuskan kepada makna yang kita mahu daripada memahami ayat tersebut. Kitabullah bermaksud kitab Allah. Kita ada perkataan bait yang bermaksud rumah. Kita ada perkataan Allah. Kita himpunkan dua perkataan ini menjadi baitullah, rumah Allah. Haza baitullah, ini rumah Allah. Muhammadun Rasulullah, Muhammad Rasul Allah. Rasul satu perkataan, Allah satu perkataan yang lain dihimpunkan menjadi Rasulullah. Rasulullah, utusan Allah, pesuruh Allah. Muhammadun Rasulullah, Muhammad adalah utusan Allah. Rasulullah, Rasul ditambah dengan perkataan Allah.
Rasulullah, dua perkataan yang dihimpunkan. Bentuk idhafah, bentuk kepemilikan. Rasulullahi amin. Utusan Allah adalah terpercaya. Orang yang amanah. Orang yang terpercaya. Al-Quran, kitabullah. Al-Quran adalah kitab Allah. Al-Quran, hudallah. Al-Quran adalah petunjuk Allah. Ini sebagaimana bentuk idhafah digunakan untuk maskulin, bentuk idhafah juga digunakan untuk bentuk feminin. Ini contoh ayat dalam Al-Quran, potongan ayat dalam Al-Quran yang menceritakan tentang mukjizat Nabi Saleh, yaitu unta betina. Allah menyebutkan, hadhihi naqatullah. Ini adalah unta betina Allah. Naqatullah. Naqah, satu perkataan Allah, satu perkataan yang lain dihimpunkan menjadi naqatullah, unta betina Allah. Rahmah, satu perkataan Allah, satu perkataan yang lain dihimpunkan menjadi rahmatullah, kasih sayang Allah, rahmat Allah. Tilka rahmatullah, itu adalah rahmat Allah. Rahmatullahi wasi'ah, rahmat Allah luas. Wasi'ah, luas. Kita mendengar perkataan yang sama akar perkataan dengan wasi'ah dalam ayat kursi. Wasi'a kursiyuhus samawati wal ard. Wasi'ah bermaksud luas. Rahmatullahi wasi'ah, rahmat Allah luas. Syajaratul jannah, pokok surga, kabirah. Kabirah, apa maksud kabirah? Besar, betul. Syajaratul jannah, jamilah, pokok surga, cantik. Oke, ini contoh lain dari bentuk idhafah. Al-mu'minuna hum ashabul jannah. Ashabul jannah, para penghuni surga. Para penghuni surga. Orang-orang beriman, mereka adalah para penghuni surga. Ashabul kahfi mu'minun. Para penghuni al-kahfi, gua, yang disebutkan di dalam surah Al-Kahfi, mu'minun adalah orang-orang yang beriman. Secara umum, bentuk idhafah dalam Al-Quran selalu kita jumpai dan selalunya mudah untuk kita fahami karena susunan idhafah di dalam bahasa Arab sama seperti dalam bahasa Melayu. Sehingga banyak ayat Al-Quran yang kita fahami tanpa kita sadar bahwa ia adalah bentuk idhafah. Bismillah, dengan nama Allah. Ismu Allah, nama Allah. Itu adalah bentuk idhafah. Kita faham sejak kecil maksud dari bismillah tanpa tahu bahwa itu adalah contoh bentuk idhafah. Dua perkataan yang dihimpunkan. Rabbul alamin, Tuhan sekalian alam. Itu adalah bentuk idhafah dan kita dah faham contoh-contoh itu di dalam Al-Quran tanpa kita hafal istilah dia, yaitu idhafah. Sehingga keutamaan dalam kelas ini bukan kita menghafal istilah-istilah dalam tata bahasa Arab, tapi keutamaannya adalah untuk kita memahami makna yang terkandung di dalam ayat-ayat itu. Oke. Ini pelajaran yang ke-10. Pada pelajaran yang ke-10, kita mempelajari tentang kata kerja. Kita mempelajari tentang verb, tentang fi'il. Bentuk fi'il yang pertama yang kita pelajari adalah bentuk fi'il madhi. Bentuk fi'il madhi yaitu kata kerja yang menunjukkan perbuatan yang telah berlalu. Perbuatan yang dah terjadi. Di antara yang telah kita pelajari ada perkataan ja'a, yang bermaksud datang, tiba, atau telah datang, telah tiba. Juga yang telah kita pelajari di dalam kelas kita adalah bentuk kata kerja di dalam bahasa Arab, ianya fleksibel. Boleh diletak di depan
boleh diletak selepas subjek. Tapi yang lebih cantik dalam bahasa Arab klasik adalah verb letak depan. Berbeza dengan yang lebih cantik dalam bahasa Melayu, kata kerja diletakkan selepas subjek. Jika dalam bahasa Melayu kita mengatakan Muhammad membaca. Muhammad kita letak di depan, membaca kita letak di belakang. Tapi dalam bahasa Arab yang lebih cantik adalah perkataan membaca letak di depan diikuti dengan perkataan Muhammad. Sama seperti di sini. Nasrullah yang bermaksud pertolongan Allah. Pertolongan Allah telah tiba. Pertolongan Allah telah datang. Dalam bahasa Melayu tentunya lebih cantik jika pertolongan Allah kita letak di depan, kemudian diikuti dengan perkataan telah tiba atau telah datang. Sedangkan dalam bahasa Arab, lebih cantik jika kata kerja letak di depan. Contohnya, Ja'a Nasrullah, telah datang pertolongan Allah. Dalam Al-Quran, surah An-Nasr, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Iza ja'a Nasrullah, apabila pertolongan Allah telah datang, apabila telah datang pertolongan Allah. Ja'a Musa, Musa telah tiba. Qala Rasul, berkata Rasul. Qala di antara perkataan yang berulang disebutkan dalam Al-Quran, di antara perkataan yang kita wajib untuk hafal maksudnya. Qala Ibrahim, berkata Ibrahim. Qala Adam, berkata Adam. Qala Allah, berkata Allah. Qala Musa, berkata Musa. Qala Rasul, berkata Rasul ataupun Rasul berkata. Qala Rasul, ana Abdullah, aku adalah hamba Allah. Dakhala yang bermaksud masuk, dakhala yang bermaksud masuk. Contohnya, dakhala Abdullah al-masjid. Abdullah masuk masjid. Qara'a yang bermaksud membaca. Qara'a Rasulullahi surat al-Fatihah fi shalah. Rasulullah telah membaca surah Al-Fatihah di dalam solat. Rasulullah telah membaca surah Al-Fatihah di dalam solat. Perkataan khalaqa yang bermaksud mencipta. Contohnya, khalaqallah. Allah mencipta. Allah telah mencipta. As-samawati wal ard. Langit dan bumi. Allah telah mencipta langit dan bumi. Khalaqallahu as-samawati wal ard. Khalaqallahu as-samawati wal arda bil haqq. Allah telah mencipta langit dan bumi dengan benar. Khalaqallahul insan. Allah telah mencipta manusia. Ini bentuk fi'il madhi di mana dalam susunan bahasa Arab lebih cantik jika ia diletakkan di depan. Kita juga telah mempelajari bahwa kata kerja dalam bentuk fi'il madhi apabila ia digunakan untuk feminin, maka kita akan jumpai di dalam Al-Quran, ianya ditambahkan dengan huruf ta. Seperti jika perkataan ja'a kita gunakan untuk Musa, maka ia berkekalan dalam bentuk asal ja'a. Tapi apabila perkataan yang sama digunakan untuk feminin, maka kita jumpai ia akan ditambahkan huruf ta. Tentu ini kurang memberikan cabaran kepada kita ketika kita membaca Al-Quran, karena kita akan fokus kepada apa yang ada dalam Al-Quran. Kita tiada tuntutan untuk tahu bila masa saya kena tambahkan huruf ta. Sebab kita fokus kepada Al-Quran, jika Allah sebutkan qalat Maryam, maka kita dah tahu bahwa ia adalah perkataan qala yang digunakan untuk Maryam. Kerana Maryam adalah feminin, maka akan ada tambahan huruf ta. Qalat. Ja'at Ummu Musa. Ibunda Musa telah tiba. Qalat Maryam. Maryam berkata, Ana Ummu Isa. Saya adalah Ummu Isa. Dakhalat Maryam al-mihrab. Maryam masuk
mihrab. Qara'at al-muslimah al-Quran. Muslimah itu telah membaca Al-Quran. Itu perkataan dalam bentuk feminin. Yang lain ini tadi kita dah pelajari. Khalaqallahul jannah. Khalaqallahu asy-syamsa wal qamar. Perkataan ja'ala juga telah kita pelajari. Ja'ala di antara perkataan yang banyak berulang dalam Al-Quran. Perkataan ja'ala bermaksud menjadikan. Perkataan ja'ala juga dalam Al-Quran boleh digunakan untuk maksud meletakkan. Contoh perkataan ja'ala yang bermaksud menjadikan. Ja'alallahul ka'bata qiblah. Allah jadikan Ka'bah qiblat. Ja'alallahu Adama khalifah. Allah jadikan Adam khalifah. Ja'alallahul qamara nura. Allah jadikan qamar, Allah jadikan bulan nura, cahaya. Okey. Ini ringkasan contoh-contoh dari pelajaran yang ke-11. Sebagaimana tadi, kita boleh letakkan perkataan ja'a di depan, kita juga boleh letakkan perkataan ja'a di belakang. Sebagaimana kita boleh letakkan verb, kata kerja di depan, kita boleh juga letakkan verb di belakang. Muhammadun ja'a. Muhammad telah tiba. Atau ja'a Muhammadun. Muhammad telah tiba. Contoh di sini, ja'a Musa. Atau Musa ja'a. Dua ungkapan yang terjemahannya adalah sama. Musa telah tiba. Di sini, ja'at Ummu Musa. Ummu Musa dah tiba. Ada tambahan huruf ta kerana ayat ini, contoh ini digunakan untuk feminin. Atau jika susunannya ditukar, akan menjadi Ummu Musa ja'at. Ja'a al-muslimun. Telah tiba orang-orang Islam. Jika perkataan muslimun kita letakkan di depan, seperti yang kebanyakan nanti kita jumpai dalam Al-Quran, maka kata kerjanya akan diakhiri dengan waw dan alif. Kita dah pelajari bahawa tambahan waw dengan nun adalah tanda ia perkataan digunakan untuk bentuk plural. Waw dengan alif juga di antara tanda bahawa ia adalah perkataan yang digunakan untuk bentuk plural. Al-muslimuna ja'u. Orang-orang Islam, mereka telah tiba. Mereka telah tiba. Pada contoh ini misalnya, qara'a al-muslimun surat al-Fatihah. Telah membaca orang-orang Islam surah al-Fatihah. Jika al-muslimun kita letakkan di depan, maka ayatnya akan berbunyi al-muslimuna qara'u surah al-Fatihah. Kita semua tahu tambahan waw dengan alif, dan ini di antara bentuk yang kita akan banyak jumpai di dalam Al-Quran. Hampir di setiap muka surat Al-Quran kita akan jumpai perkataan yang diakhiri dengan tambahan waw atau waw dengan alif. Ia adalah tanda bahawa ia lafaz yang digunakan untuk plural. Contoh lain, al-mu'minun as-salihun amanu billah. Apa maksud al-mu'minun? Orang-orang beriman, betul. Kenapa kita tambahkan perkataan orang-orang? Sebab ada waw dengan nun, tanda bentuk plural. As-salihun, sifat untuk al-mu'minun, juga tambahan waw dengan nun. Kemudian amanu, apa maksud amanu? Mereka beriman. Ada tambahan waw dengan alif menunjukkan perkataan aman yang bermaksud beriman, digunakan untuk orang ramai, maka kita terjemahkan dengan maksud mereka beriman billah, dengan Allah atau kepada Allah. Contoh yang lain, al-mu'minuna amanu wa amilus salihat. Orang-orang yang beriman
amanu, mereka beriman. Wa dan amilu, mereka beramal, ada waw dengan alif, kemudian as-salihat, perbuatan-perbuatan yang baik. Perbuatan yang baik banyak, macam mana kita tahu bahwa ia adalah perbuatan-perbuatan yang baik, sebab diakhiri dengan alif dan ta. Alif dan ta tanda bentuk plural, waw dengan nun tanda bentuk plural, ya dengan nun tanda bentuk plural, waw dengan alif tanda bentuk plural. Al-muslimuna sajadu fis salah. Orang-orang Islam mereka sujud di dalam salat. Al-muslimuna raka'u fis salah. Orang-orang Islam mereka ruku di dalam salat. Al-muslimuna dakhalul masjidal haram. Orang-orang Islam mereka masuk Masjid Al-Haram. Itu pelajaran yang ke-11. Ini pelajaran yang ke-12. Kita mempelajari tentang kata sambung allazi, allati dengan allazina. Ada allazi, ada allati, ada allazina. Allazi, allati dengan allazina semua bermaksud yang. Contoh di sini Muhammadun huwallazi jaa. Muhammad dia yang telah datang. Muhammad dia yang telah datang. Contoh di sini Musa huwallazi kharaja minal bait. Musa dia yang keluar dari rumah. Musa dia yang telah keluar dari rumah. Perkataan allati bermaksud yang digunakan untuk feminin. Ummu Musa hiyallati kharajat minal bait. Ibunda Musa dia yang keluar dari rumah. Allati dengan allazi sama maksud yang, bezanya allazi untuk maskulin, allati untuk feminin. Dan yang kedua, allazi banyak disebutkan di dalam Al-Quran, allati tidak berapa banyak disebutkan di dalam Al-Quran. Contoh perkataan allazi, di sini misalnya, allazi qara'a surat al-Baqarah fil masjid huwa Ibrahim. Allazi qara'a surah al-Baqarah fil masjid huwa Ibrahim. Apa maksud ayat ini? Allazi qara'a surah al-Baqarah fil masjid huwa Ibrahim. Apa maksudnya? Yang membaca surah Al-Baqarah di masjid dialah Ibrahim. Sekarang jika yang kita faham bahwa dia Ibrahim adalah yang membaca surah Al-Baqarah, berarti kita dah faham. Tapi jika kita confuse, kenapa Masjid Ibrahim? Jika kita confuse dan mengatakan fil masjidi huwa Ibrahim, di masjid dia Ibrahim, kenapa masjid dia Ibrahim? Jika masih confuse, maka kita perlu lagi ulang kaji tentang bahagian ini. Tapi jika kita dah paham dengan mudah ayat ini, bahwa maksudnya yang membaca Al-Quran dalam masjid, dialah Ibrahim, berarti Ibrahim yang membaca surah Al-Baqarah di dalam masjid. Jika yang kita faham dari ayat ini adalah yang membaca surah Al-Baqarah di masjid dia Ibrahim. Jika kita faham bahwa nama masjid itu adalah Ibrahim, Masjid Ibrahim, berarti kita tak lagi memahami penggunaan perkataan allazi dalam ungkapan yang panjang ini dalam Al-Quran. Tapi tentunya kita mudah untuk memahami bahwa Ibrahim adalah yang membaca surah Al-Baqarah tadi. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Allah yang membaca, Allah yang mencipta.
Allah yang mencipta langit dan bumi. Alladzi. Kita juga telah mempelajari perkataan alladzina yang bermaksud yang. Tapi karena perkataan alladzina di dalam Al-Qur'an lazimnya digunakan untuk orang ramai, maka selalunya kita akan terjemahkan perkataan alladzina dengan maksud orang-orang yang. Contoh, Muhammad wa Abdullah wa Imran alladzina kharaju minal masjid. Muhammad, Abdullah, dan Imran yang keluar dari masjid. Atau adalah orang-orang yang keluar dari masjid. Contoh yang lain, alladzina kharaju minal masjid, orang-orang yang keluar dari masjid. Alladzina lazimnya kita terjemahkan dengan maksud orang-orang yang. Alladzina kharaju minal masjid hum Muhammad wa Abdullah wa Imran. Mereka adalah Muhammad, Abdullah, dan Imran. Contoh yang lain, al-mu'minun, orang-orang yang beriman. Ada waw dengan nun, tanda bahwa ia adalah bentuk plural. Hum, mereka adalah. Alladzina, orang-orang yang. Amanu, beriman, atau mereka beriman, billah, dengan Allah, kepada Allah, wal yaumil akhir, dan hari akhir, wa amilus salihat, dan mereka beramal saleh. Contoh yang lain, walladzina, dan orang-orang yang amanu, beriman, atau mereka beriman, wa, dan amilu, mereka beramal, as-salihat, perbuatan-perbuatan yang baik. Ulaika, mereka itu. Ulaika, mereka itu. Ashabul jannah, para penghuni surga. Ini bahagian dari ayat Al-Quran. Walladzina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul jannah. Dan orang-orang yang beriman serta beramal saleh, mereka itu adalah para penghuni surga. Oke, inti dari pelajaran yang ke-12 ini adalah alladzi, allati dengan alladzina. Perkataan alladzi banyak disebutkan dalam Al-Quran, alladzina banyak disebutkan dalam Al-Quran, tapi allati dia ada disebutkan dalam Al-Quran, tapi tidak sebanyak perkataan alladzi dengan allati, alladzina. Oke, pelajaran yang ke-13. Pelajaran yang ke-13 adalah pembahasan yang paling susah di dalam keseluruhan kursus ini. Ia susah karena ia adalah perkembangan dari bentuk kata kerja, bentuk past tense yang telah kita pelajari tadi, dan ianya tidak banyak disebutkan dalam Al-Quran, sehingga masa kita jumpa, terkadang kita lupa bahwa ia adalah ungkapan dalam bentuk kata kerja, dalam bentuk past tense, dalam bentuk fi'il madhi yang telah kita pelajari. Yang pertama adalah tambahan perkataan tu di akhir fi'il madhi. Tambahan perkataan tu dalam fi'il madhi. Tu bermaksud aku. Seperti yang kita jadikan sebagai kunci perkataan nawaitu yang bermaksud aku berniat. Allahumma laka sumtu. Ya Allah, untukmu aku berpuasa. Sumtu, aku berpuasa. Wabika, dan denganmu, dan kepadamu. Amantu, aku beriman. Artinya tu pada sumtu, amantu, aftartu, tawakkaltu, itu semua bermaksud aku. Kharajtu minal bait, aku keluar dari rumah. Kharajtu,
Aku keluar, di mana perkataan tu itu yang bermaksud aku. Kharajtu minal bait. Aku keluar dari rumah. Wa dhahabtu, dan aku pergi ilal masjid, ke masjid. Summa, kemudian qara'tu, aku membaca Al-Quran. Semua perkataan tu pada contoh-contoh ini ianya digunakan untuk maksud aku. Kharajtu, dhahabtu, qara'tu. Contoh lain di sini, fatahtu babal bait. Fatahtu babal bait, saya membuka pintu rumah. Summa dakhaltu, kemudian saya masuk. Tu bermaksud saya. Kemudian kita pelajari tentang na. Ini pembahasan di antara pembahasan yang paling mudah. Na yang paling mudah karena ia selalu berulang dalam Al-Quran, berulang dalam penggunaan kita, dalam doa, dalam zikir yang banyak kita banyak menyebutkan perkataan na yang bermaksud kami. Maka mudah untuk kita memahami, sami'na bermaksud kami mendengar, kami telah mendengar. Sami'nal azan, kami mendengar azan. Summa, kemudian kharajna, kami keluar minal bait, dari rumah, wa dhahabna, dan kami pergi ilal masjid, ke masjid. Nah, pembahasan yang menarik dan mudah sebab ia banyak berulang. Berbeza dengan tu. Tu meskipun mudah sebab kita dah tahu kuncinya. Nawaitu bermaksud aku berniat. Tapi yang menjadi susah adalah masa jumpa perkataan itu dalam Al-Quran sebab lepas baca Al-Quran beberapa juzuk baru kita jumpa perkataan yang bermaksud aku. Lepas beberapa muka surat baru jumpa perkataan aku. Sedangkan na banyak di dalam Al-Quran, mula dari surah Al-Fatihah, surah Al-Baqarah hampir uh, pada banyak ayat disebutkan di dalam Al-Quran. Contoh na adalah pada qala Allah, Allah berkata, Allah berfirman, khalaqnal insan, kami mencipta manusia. Khalaqna al-insan, kami mencipta manusia. Kemudian qalal mu'minun, orang-orang beriman berkata, amanna. Apa maksud amanna? Kami beriman, betul? Amanna billah, pada Allah, wal yaumil akhir, dan hari akhir, wa amilna, dan kami beramal as-salihat, perbuatan-perbuatan yang baik. Oke. Ini contoh dalam Al-Quran, qalu. Apa maksud qalu? Ada waw dengan alif di akhir. Mereka berkata. Qalu, mereka berkata. Amanna, kami beriman. Mereka berkata, kami beriman. Amanna bi rabbil alamin. Dengan Tuhan sekalian alam, yaitu Rabbi Musa wa Harun. Tuhan kepada Nabi Musa dan kepada Nabi Harun. Ini ayat yang menceritakan tentang ahli-ahli sihir Fir'aun beriman kepada apa yang dibawa oleh Nabi Musa. Qalu, mereka berkata, amanna, kami beriman birabbil alamin, Rabbi Musa wa Harun. Contoh perkataan na, wa qalu sami'na wa ata'na. Apa maksud wa? Qalu, mereka berkata, sami'na, kami mendengar, wa ata'na, dan kami taat. Kami mendengar dan kami taat. Itu pelajaran yang ke-13. Ini 14. Ini pun ada pembahasan yang agak susah sebab
jarang dijumpai dalam Al-Quran. Tambahan ta, short form dari perkataan anta yang bermaksud engkau. Kharajta bermaksud engkau keluar. Hal kharajta minal bait, adakah engkau telah keluar dari rumah? Hal kharajta minal bait, adakah engkau telah keluar dari rumah? Di mana ta bermaksud engkau. Wa zahabta, dan engkau telah pergi ilal masjid, ke masjid. Hal qara'ta surat al-mulk, adakah engkau telah membaca surah al-mulk? Hal hafizta surat al-ikhlas, adakah engkau telah menghafal surah al-ikhlas? Aina qara'tal Qur'an ya Yusuf, di mana engkau telah membaca Al-Quran, wahai Yusuf? Aina akalti hadza ta'am ya Maryam, di mana engkau makan. Ti, short form dari anti, digunakan untuk feminin. Aina akalti hadza ta'am, di mana engkau telah makan makanan ini, wahai Maryam? Aina zahabti ya ummi, kemana engkau pergi, wahai ibu? Aina zahabti ya ummi? Hal qara'tum surat al-mulk, adakah tum adalah short form dari perkataan antum yang bermaksud kamu semua. Antum, kamu semua. Hal qara'tum surat al-mulk, adakah kamu semua telah membaca surah al-mulk? Hal hafiztum surat al-ikhlas, adakah kamu semua telah menghafal surah al-ikhlas? Aina akaltum, di mana kamu semua makan hazat ta'am, makanan ini. Oke, ini anta diringkas menjadi ta, anti dipendekkan menjadi ti, antum dipendekkan menjadi tum. Itu adalah tambahan yang kita jumpai dalam kata kerja bentuk past tense untuk engkau ataupun untuk kamu semua. Pembahasan yang ke-15 ini adalah pembahasan yang paling mudah dan paling banyak kita akan jumpai contoh-contohnya di dalam Al-Quran. Ini karena kita dah pelajari kaidah utamanya itu perkataan Anita, alif, nun, ya dengan ta. Alif digunakan untuk maksud I, saya, nun untuk kami, ya untuk he, dan ta digunakan untuk maksud you. Ta boleh digunakan untuk she, tapi lazimnya yang kita jumpai dalam Al-Quran, huruf ta digunakan untuk maksud engkau. Ia adalah bentuk fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' adalah kata kerja yang menunjukkan perbuatan yang tengah terjadi atau perbuatan yang selalu terjadi. Aqra'ul Qur'ana kulli yaum. Saya membaca Al-Quran setiap hari. Saya membaca. Aqra'u. Mana yang bermaksud saya? Huruf alif pada permulaan perkataan aqra'u itu yang bermaksud saya. Aqra'ul Qur'ana fil masjid. Saya membaca Al-Quran dalam masjid, di masjid. Yang bermaksud saya adalah huruf alif yang ada di permulaan. Naqra'ul Qur'ana fil masjid. Kami membaca Al-Quran di masjid. Mana yang bermaksud kami? Huruf nun pada naqra'u itu yang bermaksud kami. Hamid yaqra'ul Qur'ana fil masjid. Hamid, dia membaca Al-Quran di masjid. Huruf ya digunakan maksud he, karena Hamid adalah lelaki. Jika digunakan untuk Maryam, maka Maryam taftahul Qur'ana fil masjid, taqra'ul Qur'ana fil masjid. Maryam, dia membaca Al-Quran di masjid. Contoh lain, aftahul baba thumma adkhulul bait. Apa maksud aftahu?
Saya buka. Mana perkataan yang bermaksud saya? Huruf alif yang bermaksud saya. Saya membuka pintu. Summa, kemudian adkhulul bait. Saya masuk rumah. So, perkataan yang bermaksud saya adalah A. Innallaha yaf'alu ma yurid. Inna, sesungguhnya Allah, yaf'alu, dia buat, dia melakukan, apa, yurid, dia mahu. Yasha juga bermaksud dia mahu. Innallaha yaf'alu ma yasha. Innallaha yaf'alu ma yurid. Ini contoh yang lain. Innallaha yaf'alu ma yasha. Sesungguhnya Allah, dia melakukan apa dia mahu. Huruf ya bermaksud dia. Contoh dalam ucapan kita, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu bermaksud aku berlindung, di mana huruf alif pada perkataan a'udzu itu yang bermaksud aku. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Engkau kami menyembah dan engkau kami memohon pertolongan. Huruf nun pada na'budu itu yang bermaksud kami. Huruf nun pada nasta'in itu yang bermaksud kami. Oke. Kemudian pada Anita kita juga telah mempelajari bahwa jika ada tambahan waw dengan nun, apa fungsi waw dengan nun? Bentuk plural. Yasjudun bermaksud mereka sujud. Ya untuk he, waw dengan nun adalah untuk plural. Gabungan dari keduanya, ya dengan waw dan nun adalah bermaksud they. Al-muslimun, al-mu'minun yasjuduna lillahi rabbil alamin. Orang-orang beriman, mereka sujud kepada Allah, Tuhan semesta alam. Contoh An-Nas. An-Nas boleh bermaksud orang ramai ataupun manusia. Manusia dalam jumlah yang banyak. An-Nasu, orang ramai. Yaqra'unal Qur'an fil masjid. Orang ramai, mereka membaca Al-Quran di dalam masjid. Ahlul Madinah. Apa maksud Ahlul Madinah? Penduduk Madinah, masyarakat Madinah, yasma'unal azan. Mereka mendengar azan. Oke, itu perkataan Anita di antara pembahasan yang menarik dan mudah untuk kita ingat, sebab ia adalah kaidah yang akan kita jumpai dalam banyak ayat-ayat Al-Quran. Dan pada pertemuan yang terakhir, minggu lepas, kita mempelajari ungkapan yang digunakan untuk menyuruh pemerintah yang dinamakan sebagai fi'il amr. Contohnya, iqra, bermaksud bacalah. Iqra al-Quran, ya Muhammad. Bacalah Al-Quran, wahai Muhammad. Ukhruj minal bait, ya Ahmad. Ukhruj bermaksud keluarlah dari rumah, wahai Ahmad. Ini iftah al-bab wadkhul ya Khalid. Apa maksud iftah? Bukalah al-bab, pintu, wadkhul, dan masuklah ya Khalid, wahai Khalid. Ishrabi al-ma ya Maryam. Ishrab bermaksud minumlah. Dalam pertemuan yang lepas kita sudah pelajari, ketika bertutur kepada perempuan mesti dilembutkan, mesti ditambahkan huruf ya. Asal dia ishrab. Kepada perempuan mesti ishrabi. Minumlah air, wahai Maryam. Izhabi, pergilah. Al-an, sekarang. Ilal masjid, ke masjid. Ya ukhti. Oh, my sister. Ukhti bermaksud my sister.
Kita dah pelajari tambahan waw dengan alif apa? Plural, maka izhabu bermaksud pergilah. Berbicara kepada orang ramai. Izhabu, pergilah. Kamu semua ila al-masjid. Contoh dalam Al-Quran, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Apa maksud Iqra? Bacalah bismi dengan nama Rabbika, Tuhanmu, alladzi yang khalaq, mencipta. Oke. Contoh, 'alallahi tawakkalna. Apa maksud ala? Ke atas Allah, tawakkalna, kami bertawakal, Rabbana, Tuhan kami. Iftah, bukalah, bainana wa baina qaumina, antara kami dan antara kaumina, kaum kami, bil haq, dengan kebenaran, wa anta, dan engkau khairul fatihin, sebaik-baik yang membuka. Membuka di sini maksudnya memberikan kemudahan. Wahai Tuhan kami, berikanlah kemudahan antara kami dengan kaum kami. Bukalah antara kami dengan kaum kami. Oke. Kemudian contoh fil amr juga. Wattaqullah. Dan bertakwalah kepada Allah. Apa fungsi waw dengan alif? Plural. Kemudian wasma'u. Dan dengarlah. Betul? Apa fungsi waw dengan alif? Bentuk plural sebab ayatnya tengah berbicara kepada orang ramai. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allah la yahdi, memberi petunjuk, tidak memberi petunjuk, al-qaumal fasiqin, kepada kaum yang fasik. Oke, betul? Ya Bani Israel. Maksudnya, wahai Bani Israel, u'budullah. Apa maksudnya? Beribadahlah pada Allah, sembahlah Allah. Ada waw dengan alif, berarti ini perintah untuk orang ramai sebab ya Bani Israel, wahai Bani Israel, sembahlah Allah, beribadah kepada Allah. Rabbi wa rabbikum, Tuhanku dan Tuhan kamu semua. Untuk yang terakhir, ya kaum, wahai kaum, udkhulu, pergilah, izhabu. Ini udkhulu, keluar, ukhruju, masuklah. Udkhulu, masuklah. Udkhulu al-ardal muqaddasah. Al-ardal muqaddasah, tanah suci. Masuklah ke negeri yang suci, ke tanah suci. Allati, yang kataballah, kataba verb, fi'il madhi, kataballah, Allah tetapkan, Allah tulis, lakum, apa lakum? Bagi kamu, untuk kamu. So ini contoh-contoh dari bentuk fi'il madhi, fi'il amr, kata perintah. Iqra, ukhruj, iftah. Okay. So ini semua adalah ringkasan nota dari apa yang telah kita pelajari dalam 15 pertemuan. Saya sudah kongsikan nota ini di dalam grup WhatsApp, dan tujuannya adalah kita baca dari permulaan nota ini. So, jika kita paham pada setiap perkataan yang kita baca di setiap pelajaran, maka ucapkanlah Alhamdulillah. Allah mesti akan tambahkan kefahaman bagi kita. Jika tidak, maka kita, tuan-tuan dan puan-puan, boleh bertanya terus kepada saya tentang maksud ungkapan atau perkataan, atau mungkin kaidah yang kita terlupa,
pada contoh-contoh yang ada di dalam ringkasan nota ini. Atau jika ada masa nak membaca nota yang asal, maka boleh tengok kembali kepada nota yang asal. Di situ ada perincian lebih terperinci berkaitan dengan kaidah dan makna-makna dari contoh-contoh yang kita pelajari. Wallahu ta'ala ala wa alam. Ini adalah pertemuan kita yang terakhir dalam bahasa Arab Al-Quran, asas bahasa Arab Al-Quran tahap yang pertama, yang insya Allah kita pada pertemuan yang akan datang akan masuk ke dalam pertemuan yang tahap yang kedua, di mana yang kita akan kupas, yang kita akan jadikan sebagai contoh adalah ayat-ayat Al-Quran berasaskan kepada 16 pertemuan dalam kelas bahasa Arab ini. Wallahu ta'ala ala walam, nanti admin akan buat pengumuman berkaitan dengan kelas selepas ini. InsyaAllah pada masa dan tempat yang sama. Tuan, ada apa-apa soalan? Okay, syukran. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu 'ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Syukran. Jazakallah khair. Jazakumullah khairan.